werkjlich: Moakt de Oabeit foadich. Jenomen ut Johanes 19, Varschen 28 derch 30 un 2. Timotäus 4, Varschen 7 un 8. Sto mol stell, Stacy, säd Mame. Ekj kaun nich rajcht mäten, woo lang dien Kjleet saul sennen, wan du soo romwraundren deist. Stacy deed äa Bastet, stell to stonen, oba daut wia nich leicht fa ar. See befeeld sikj daut Zeich un bewundad sikj, woo straum äa nieet Kjleet wia. Woat dit Kjleet reed sennen to morjen zeowes, Mame? fruach see. Ekj well daut jieren aunhaben to ons Program. Ekj jleew, ekj kaun daut foadich moaken to dan, wan doa nuscht mank kjemt, auntwuat Mame. Hast du aul foadich met daut Bilt molen, waut du fa Taunte Justina molen wust? Nä, ekj wort mie eenich, ekj wudd ar leewa een Jeschenkj kjeepen, säd Stacy. Ekj docht, die wia daut wichtich, ar waut to jäwen, waut du selfst jemoakt haudst, säd Mame. Du sädst, du wust ar een Aufscheedsjeschenkj jäwen, waut ar emma wudd moaken aun die denkjen, wan see daut sach. Ekj jleew, daut Bilt, waut du aunfangst to molen, wudd een sea feinet Jeschenkj sennen. See jleicht diene Bilda emma sea. Na jo, säd Stacy, gaunz mootloos. Ekj wull sest uk, oba ekj sie meed von daut Bilt. Daut diet väl to lang. Du hast aul sea väl Stunden doaraun jeoabeit, säd Mame. Doa fält aul mau bloos een kjlienet bät mea aun to doonen. Ekj weet, säd Stacy, werkjlich aul een bät vedrisslich, oba mie es daut een Oolt. Stacy kunn seenen, daut Mame jefoll daut nich. Emma wan Mame nich gaunz tofräd wia met ar, dan jinjen äare Uagen groot op un äare Uagenbronen jinjen wiet nopp, meist bat en äare Hoa. Een kortet Stootje trigj fungst du aun, eene Kessenbia uttoneien fa diene Grootmame fa äa Jeburtsdach. Daut muakst du uk nich foadich. Un dan fungst du aun, een Breef to schriewen fa Onkel David, un dän hast du uk niemols foadich jemoakt. Ekj weet, säd Stacy, oba ekj koft Grootmame eene Footdakj un see jleicht dee uk. Un ekj schekjt eenen Gruss met fa Onkel David, aus Onkel Jeet un Taunte Anna doa han foaren toom spazieren. Dän näakjsten Dach spood Stacy sikj sea en Hus. See wia sea nieschierich to seenen, aus äa nieet Kjleet aul reed wia. See sull dän Owent een Leet sinjen fa äare Sindachschoolprogram. Un ar jankad sea, daut straume niee Kjleet auntohaben. See leet de Däa tooknaulen un rand no Mame äare Neistow. See wia noch mau jrod en de Stow nenjegonen, aus see daut sach, daut äa Kjleet hunk doa noch krakjt soo aus jistren. Mame haud doa noch nuscht wieda aun jedonen. O Mame, road see loos, mien Kjleet es noch nich foadich. Ekj weet, säd Mame een bät jlikjeltich, ekj sie meed von daut Kjleet. Meed von daut? Waut meenst du? Weetst du nich, woo lang ekj aul haud jeluat fa dit Kjleet? Woascht du daut niemols foadich moaken? Wuarom fungst du dan doamet aun? Mame lacht un säd: Daut wudd een bät onschuldich sennen, wan ekj daut nich foadich muak, nich soo? Oba ekj jleew, daut es krakjt soo onschuldich von die, wan du soo foaken een Dinkj aunfangst un daut niemols foadich moakst. O, stond Stacy, ekj kaun seenen, waut du meenst. Weetst, du hast aul soo väl Projekten aunjefongen un niemols foadich jemoakt. Du kaust werkjlich goanich eene Freid haben aun dee. Daut es bloos, wan eena eene Oabeit gaunz foadich moaken, daut eena kaun eene Freid haben doamet. Ekj jleew, daut wan eena eene Oabeit aunfangt, oba dee nich foadich moakt, dan haft eena väl Tiet vesiemt. Un ekj jleew uk nich, daut de Herr Jesus sea tofräd es met ons, wan wie eene Oabeit bloos haulf foadich moaken. Hee velangt, daut wie truhoatich bliewen gaunz bat aum Enj, soogoa en de kjliene Dinja. Stacy kjikjt no de Klock aun de Waunt. Mame, wan du woascht mien Kjleet schwind foadich moaken, dan woa ekj mien Bilt foadich moaken. Mame lacht un säd: Daut hieet sikj goot. Ekj jleew, ekj woa mien Projekt ea foadich haben aus du. Froagen: Wan du eene Oabeit aunfangen deist, best du truhoatich un blifst du doabie, bat dee gaunz foadich es? Ooda woat die daut jlikj oolt? Hast du de Projekten, waut du aunjefongen hast un nich foadich jemoakt hast? Wan diene Elren die froagen, waut fa an to doonen, deist du dien Bastet un moakst du de baste Oabeit doavon, waut du kaust? Ooda deist du daut een bät aufschlafen un mau soo haulf un haulf foadich moaken? En de Bibelvarsch fa vondoag kjenn wie seenen, daut Jesus haud uk eene Oabeit, waut hee hia opp de Ieed doonen sull. Hee muak de Oabeit gaunz foadich, soogoa bat aun sien Doot. Hee kunn woarhauftich sajen: Nu es aules foadich jebrocht. De Apostel Paulus kunn uk opp Enj von sien Läwen uk sajen, daut hee haud de Oabeit foadich jemoakt, waut Gott am haud oppjejäft. Daut wia fa Jesus un fa Paulus nich leicht. Gott well haben, daut wie uk bie de Oabeit bliewen, bat dee foadich es. Wan wie nich kjennen eene kjliene Sach gaunz foadich moaken, dan kaun Gott ons uk nich truen met eene groote Sach. Fang vondoag aun, die selfst aun to lieren, daut wan du waut aunfangen deist, dan daut uk gaunz foadich to moaken. Toom utwendich lieren, 2. Timotäus 4, Varsch 7. Ekj hab dän gooden Kaumf jekjamft. Ekj hab bat aum Enj utjehoolen. Ekj hab Gloowen jehoolen. Moak foadich, waut du aunfangst. Sea dankscheen.